Tupac en una hora. Tupac, vos no sois de la Victoria, yo soy de la Paz. Este es un punky de una ocupa. Lo único malo que cree que es el rey del ranting y la única guada chica que tiene hace como 2 años no la ocupa. ¡Cupa! Hermano, yo soy Tupac. Y el culpable que te hayas tomado Tupac. Y tu mamá me mandó Supac. Como dijo el JNO, yo soy de la PAC. Con un hack y vos nunca me la chupas. JNO, anda en la chuca. Oye, este culiao feo, el cara de Trauco. Este güey es como el depredador de Cobanil. Ya, y vos soy el macaco. ¿Para qué? Pues si las guas personales te las saco. Vos no sois viejo, vos sois maraco. Pero ¿para qué? Pues si vos sois el viejo del saco. El viejo del saco, para que vea. Y vos sois el saco, wea. A tu mina no le saco la wea. Y se comenta que hasta ahora hasta por tabaco, culea. Canta, oh yeah, pa' que vos si este anda en la pura fea y todos los giles de acá se la celebrean. Se la celebrean, se dice celebra. ¿Quién le dijo que lo hacía bien a la versión cuaniquén de Kike Neira? ¡Mira! Mis rimas son eternas. Con esa yasca quería tirarse reina. ¿Pa' qué, po? Si se lo pongo entonces, se lo gano aquí y en Conce. Desde ese entonces ando más fome con las ratas que JNO en el 2011. Yo en el 2011 andaba de pana. Yo en el 2011 andaba de pana, pero me estáis faltando respeto porque me nombré a mí y yo no estoy buscando drama. Tú sabes que esto me desespera. Y ya le ganó todos los hueones, ¿por qué me huean si ahora estoy de afuera? Ahora estoy de afuera. Ayer esto no es una guerra. Dos contra afuera, mí. Las perras. Dos contra mí, pues no soy MC Real G, yo soy Ganka Chip. Jota, no, gracias, deja de ganarte las monedas con la palmera. Ya lo weaste cualquier rato, weón, la weá era. ¿Por qué soy tan maricón? ¿Por qué le transmitas de qué weón? Es que se está haciendo el loco, La palmera tiene un problema en su vida, nunca se ha encontrado los cocos. ¡Espera, mi pana! ¡Saca! ¡Cae ese banana! Nunca se ha sacado los cocos. ¿Para qué si ando todo yenta en la nave? No choco, a vos te tiro el moco. ¿Qué pase o no ando en morroco? Rasek pa' la cagá fumando pasta con el soco. Fumando pasta con el soco. Hablando las peladas, hermano mío, quedó loco. Hermano, este weón se cree impecable. Era divertido, pero ahora eres una palmera desagradable. Una palmera desagradable. Y vos con el ingeniero compramos dos genes que andás pelando el cable. ¿Para qué querís que de esa weá te hable? Dale, dale, chupa el pico mío, que un sable. Hermano, ¿qué güey te está pasando? Llegaste buena onda, estuvimos vacilando, fumar supermercado. ¿Pero por qué me estáis abrazando? Si hace 2 minutos atrás el celular te quería y está roto. Yo soy el veterano, quería robártelo y llegar directo a la boti. ¿O quería hacer un nuevo programa? Bot Bad Jockey. Y va a estar en Robo Walkie. Si este conchetumare anda aguja hasta cuando Juan se le cae el jockey. Le pegan los goles de la bota y le dejan el ojo como el perro Doki. ¿Para qué si vamos al toki? Si queréis que te corto los zapatos del coyoki, andáis de la perra o no con el ki. Si a vos te cagó un paco, no aquí. No aquí. Si a vos te culió un PDI. Vos pensaste que era pedófilo desde la infancia para que cachique ese gym. Amigo, es una estupidez. Una vez vio un PDE y dijo, ay, profesor de inglés. Profesor de inglés. A vos te cagaron con la moto y ni ves. Nunca subió la Red Bull el nivel si te ganó el Snow. ¿Y pa' qué? ¿Y pa' qué? Para que bien hueones como vos lo tuviera que ver por internet. Yo en Red Bull tengo 2 finales. ¿Vos qué tenía aparte esos pelos culiados feos, pajarón con chetumán? Tengo más plata que vos y tu armario. Tengo esa weá, tengo toda esa weá, pero las cuentas con chetumán, dejá que las pague tu mamá. Este weón se lo merece. Y los weones vivos saben que el que come callado come dos veces. Y el race que la Red Bull se la chupa a los jueces.
este no es Gil, pero igual duerme con los peces. Si yo se la chupara a los jueces, estaría en los primeros lugares, no clasificando FMS. No. Eso me entretiene, si fuera yo chupo al pico número uno del Satur cuando empezó con BDM. Oh. ¿Con BDM? ¿Quién es ese conchetumare? A ver, ¿quién es? Dale mi ADN. Tura, perri. Y el Race y el Jotaneo me chupan el pene. No, yo no, conchetumare. Yo no tiro. Te digo al tiro. No, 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 es que me nombraron y yo no voy a quedarme nada tranquilo. Tú sabes, hermano, te lo cuento en breve. A mí no me vengan nada con sus batallas culiadas de cabros chicos. La aguanto usted. ¿Para qué, po? Si este no puede. Si este, los kilos le llueven. Gracias. Si el Jotaneo y el Race con cuevas ganan un kilo de pasta base en la sede. ¡Oh! Está hablando, habla de pasta base, mírale la cara y la chala cuñal que ando usando. Hermano, cállate, yo me veo al menos como artista. A vos solamente te respeto porque te parecía el malabarista. ¡Oh! ¿Para qué, po? Si yo le gano a todos estos maracos, ya ando con los kilos y con los sacos. Ya. Yo soy el malabarista, pero a este lo mató y lo cagó un Paco. ¡Oh! A él lo cagó un Paco. Y tu porola es peor porque tu amigo fue el que la puso en cuatro. Oh. ¿Sí? La puse en cuatro, fuera del equilibrio. La puse en cuatro, pero no me la pudiera para que recogiera un libro. Hermano, este güey, ¿por qué no se retira? Hermano, ¿por qué no se retira? A mi mina se la comió un Paco, tu mina se metió a los detectives solo para que le hicieran tira. ¿A tu mina? Oh. Espera, solo para que le hicieran tira. Porque con esta pita, con chitumare, tú transpiras. A esta hora tú te viras. Ahora se creó el malo, el jefe, y va a llegar moviendo los cachetes como Shakira. Como Shakira. Y este andás de la perra y coca aspira. Que andás de la perra ayer. Yo a los pacos mato, a los tira. Oh. Si no andó así, pero tiene la gripe porcina. El Jotaneo y el Rasek se les pegaron a los dos el SIDA. Y claro que se pegaron los SIDA, pero yo no me creo genial. Yo soy como Ricky Morty, estoy preocupado. Si en volar me pego el SIDA espacial. Nah. Imagínate la mente. Mira la cara que pone este huevón, pone una cara como que, oh, ¿por qué estoy aquí? Mi padre debería haber ocupado condón. Mi padre ocupó condón, pero si yo al fisco me lo paqueo, huevón. Yo soy una ficha y el pisco me tomó un clon. Si a este se lo cagó Don Francisco y su clon. Que venga la modelo, que traiga el viejito, que traiga a tu hermana para que no muestre poquito. Yo sé que rapero, mira, sonrame maldito para que cache que la palabra, compadre, me la explico. Esto va dedicado a los cabros también, a cabros chicos, para que esté notando que rapero, mira lo que invito, mira esa velocidad, coche tu madre, de tu hermana la maraca que me estaba agarrando siempre el pico. Pico. Hermano, de verdad es que yo le meto de pana, tú sabes de que estos son mis bros. Yo soy el mejor del hip hop, le dejo la batalla a los dos. Tú sabes, hermano, de que esto es una batalla entre dos amigos. Y el que gana se enfrenta con ya, se enfrenta con conmigo, soy rapper más Nico, yo no tengo amigos, pero voy y sigo, soy la ficha y pa' que no rapeo contigo, Jotaneo, Race, los derribo. Última, porque tenemos que terminar, estuvo terriblemente fome, sí. Conche tu madre, la weá va a tener menos reproducción. Vamos a dedicar esta weá a toda la gente, a todos los suscriptores, que la próxima solamente va a ser con Jotaneo para que la rima sea mejor. ¡No! Sean mejores, aló. Ustedes de los compradores, me contestó FMS o no, me cortó porque el Jotaneo y Rasek son hueones.